Ҫитес эрне кун, ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче, пушар хуралӗн кунӗ. Раҫҫейре ҫак тытӑм йӗркеленнӗренпе кӑҫал 372 ҫул ҫитет. Ун умӗн йӑлана кӗнӗ пекех пултаруллисем тата вӗсене кӑмӑллакансем Пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑча конкурсӗн республика тапхӑрӗ иртрӗ. Пушартан сыхланас тата асӑрханас тӗллевпе йӗркеленӗ уява Чӑваш Енри хуласемпе районсенчи ачасем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Пултаруллисем тата вӗсене кӑмӑллакансем фестиваль кӑҫалхипе 10-мӗш хут иртрӗ. Вӑл ачасене пӗчӗкренех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ӑша хывма, инкек сиксе тухсан ҫухалса каймасӑр мӗн тумаллине вӗрентет. Ал ӗҫӗсен куравӗ те ҫакнах ҫирӗплетет. Хальхинче 130 яхӑн ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Вӑл 4 номинаципе иртет: вокальное искусство, хореографическое искусство тата сӑвӑ номинацийӗсем. Театральное искусство тетпӗр. Унта 2 номинаци пулать: литературно-музыкальное творчество тата стихотворение, чӑвашла каласан сӑвӑсем. Питӗ лайӑх пулӑм. Ҫак конкурс анлӑлӑхӗ ӳссе пырать ҫулсеренех. Унта Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен кӑна мар, тӗрлӗ районти ачасем те хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрисем ҫулсеренех хутшӑнаҫҫӗ пулсан, теприсем пуҫласа асӑннӑ конкурсра хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пирӗн команда ячӗ СОС. Эпир кунта виҫҫӗн килнӗ. МЧС-сене саламласа ҫак юрӑ сӑвӑсене юрлатпӑр, калатпӑр. Конкурсра мала тухакансем вара утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫал финал Красноярск хулинче иртӗ.